Ühik. See ei käi enam üldse nii pidi, nagu sa mõtled, noh. Sa pead kultuuri hakkama õppima siin. See ei ole nii sama, et tuled siia lihtsalt. Sa ei saa hakkama, kultuuri ma õppida. No ma mingi väga hullu ei pane. Ma ikkagi sõidan omal tasemel. BMW, Volkswagen ja Audi rahvaautona. Kõigil on samad autod. Ma ostsin endale BMW ja siis hakkas tulema. Ma ei lihtsalt ma ei tea, õlivahetust ja asju teinud autol. Ma muidu tassin, et üks teine vend teeks selle auto mul ära, aga noh, tol seisis mingi 3-4 kuuta maja juures ta ei teinud. Siis mõtlesin, et tahet. Ostan kõik varustuse, võtan kurdi töökoja ja tulin siis hakkasin tegema. Lihtsalt paugu pealt. Siis ma tassin valmis saada seda. Ja ma ei teadnud mitte midagi nendest autodest. No üks sõber mul ehitas nagu ka samasugust autot endal, siis ta on nagu ainuke, kes on nagu tegelenud. Aga vahetas mootori ära ja ta on palju hullem auto kui mul. Ta tahab driftiautot teha. Okay. Ta on väga võimas auto. Mul on niisama veits võimsam mootor ja suur turbo ja ma tahan välimust rohkem teha ise. Tema teeb ainult mootorit, tal välimus ei ole see, mis mul. Tänasel üritusel me kumm ei vilista sõõrikuid ei tee ja 11 ei joonista. Sellepärast, et härra politseinikud on siin, kes on valmis nüüd raha korjama. Nii et kes vähegi rahast toolib, kui rahast on kahju, ärge tehke sellised asju. Aga tere tulemast kõigile, kes te olete siia tulnud Everesti Kaarse Koopile. Tore ja suur rõõm on teid näha meie esmakordse sellisel üritusel. Tänased plaanid, mis meil täna plaanitud on? Nii, 5 minuti pärast alustaks limboga. Kõik, kes tahavad limbole ennast registreerida enda autoga, te võite siia tulla, lehvitan käega, panen teid kirja. No, kus on järgmise? Tulge järjest tulla. Liiga. Loomulikult. Vastu. Läks vastu. See on südaline või selline. Tahate oma koodi. Mis see põhjus on, et miks te seda korraldate üritust? Miks? Sellepärast, et me üritasime tuua nagu väikesesse kohta midagi, mida pole varem tehtud. Ja midagi muud jällegi koolide poolt korraldatud. Ka noortele, kellele meeldivad autod, aga endal pole veel autosid ja lube, et saavad ka näha ilusaid autosid ja kuulda valjusid autosid ja nagu me täna pakkusime, et limbod ja kõige madalam, et siin tehti igasuguseid trikke ja välju, et lihtsalt tuua lõbu ja vaba aega, sellist peale koolinädalat on selline hea koolipäeva lõpus tegelikult, et selline asi toimub, et kõik saavad vabaks ennast lasta ja lihtsalt olla. Kas te tahate mõlemad samal ajal ka kuulda? Jaa! Kas te tahate mõlemad sama aeg
Võrus üleüldiselt on märgata küll, et on kogukond. Et sellised parkla tiksumisi meil ikka on, et neid on ikka nagu selles suhtes igapäevaselt, aga kes me autoinimesed oleme, ikka kõik teevad kõiki või läbi kellegi, siis ikka vaatad, et tuttav on, lähed sinna, saad kokku, räägid juttu, kes teeb suitsu, kes ei tee ja toksitakse rehvib nii-öelda ja ollakse lihtsalt muhedad. Vahest on see, et ei näegi linna peal, ollaksegi garaaži all, tehakse autosid koos, keegi käib kellegi seal garaaži all nii-öelda külastab, vaatab, mis teed, nii lahe asi, mis sa teed ja innustavad nagu selles suhtes tagant ikkagi, et kui sa sellist lahedat asja teed. Lihtsalt sõidetaksegi linna peal ringi, vaadatakse, mis toimub, vaadatakse, kuskil keegi on, mis keegi teeb. Igal pool on mingi, nädalavahetusel kuskil mingi läve käib. Inimesed saavad kokku. Võru on nii väike, et see ongi, kõik rahas on kohe ühes parklas. Ongi see Rannapark, Roosisaare park, Wisma Sääps, Maximarketi park. Rahas on nagu ühes kohas kõik. Reeglid on ikkagi selle jaoks, et nad saaksid olla, sest muidu mendid lähevad lihtsalt ära. Niisama kuskil, ma ei tea, linna ajal sulama ei lase ja niimoodi. Et muidu on kohe nagu kõik võetakse kinni ja siis on kõigil häda. Minnakse kuhugi kõrvalisele teele, ollakse nii kaua kui saab ja minnakse minema. Minnakse tehakse paar sõna juttu, vahest tehakse kerge kruiis omastega, mingi paar-kolm autot, minnakse sõidetakse siis Rõuge ja Haanja teid. Mis meid täna siia toppa? Esiteks, vaatame ilma. Ilm on jumala ilus. Tulge intervjuule! Mis intervjuu? Tulge intervjuule! Davai! Mis intervjuud tahate? Miks on autod teil hinges? Autod hinges või? Kes seda maininud on? Miks me peaks siia tulema oma ilusate autodega? Ma võin vabalt tulla ka selle tõuksiga. Mul on too Hyundai motorsport. Mul lihtsalt Hyundai sport on persal, ma ei hakka tiiru liima. Ei, ma tiirul ei hakka viima. Suvi on nüüd selline asi, kus ikka neid liigub siin igasuguseid. Suvel on rohkem. Nädalavahetusest on veel rahulikum. Ongi hea. Sellepärast, et kõik tegelevad koduste asjadega ja kes on enamasti on osad ikkagi kaugemalt ja kes veel kaitseväes on ja kes lõpetavad kaitseväge. Noored pigem otsivad seda, et kus oleks rohkem. Melu, autosid, inimesi, kõike muud. Tere, ma olen Gregor. Tervist, ma olen Gregor. Janno. Gregor ja Janno. Peeter. Gregor ja Janno, Peeter ja mina. Mis teid Tallinnast Võrru toob? Tallinn. Vaadake, kus filmid. Miks te Tallinnas? Ei, aga miks te Tallinnas ei saad seda autovärki? Võrru on suurem linn kui Tallinn. Küsid, mis on Eesti kõige-kõige, siis Võru on kõige-kõige. Eesti kõige-kõige. Meid seobki huvi autode vastu. Kui sul on vähegi taipu autodest ja sa tead automarkegi, siis loomulikult, miks mitte? Me ei pane kellegile kätt ette. Me võtame autokogukonda põhimõtteliselt kõik. No seal ongi see kohati klubide kaupa, et kes kuidas võtab tegelikult. Seal ongi see, et meie võime öelda seda, et me võtamegi nagu selles suhtes kõiki kampa selles suhtes, nagu kes vähegi autodest teavad ja asja. Aga saadates ringi teistes klubides Eestis, välismaal, kus iganes on ikkagi see, et sul on nõutud vähemalt auto tegelikult. Ja vahet ei ole, palju sul raha on või mida sul on see, et nagu kiiretis ja vihastis kunagi öeldi, et on perekond.
ja siis sealt tekibki see ühendus ja asju, kuidas inimesed kõik omavahel läbi saavad. Loomulikult on ka suhted, mis lähevad kihva, täiesti kihva. On endalgi olnud grupis täiesti kihva läinud, aga ikkagi suhtleme edasi veel. Nagu Sass ütleski, et see ongi perekond. No seal on küll, meil on küll, hea küll on nagu kõrgemad rollid ja kes on mehaanik ja kes on elektrik ja meil olemegi niimoodi ära pandi ja kes on manager, no mina olen manager ja nagu selle kõige asja eestvedaja ja nii edasi. No selles suhtes on ikka omavahel ära liigitatud, et kes mis on, vaata. Lemmikauto. No mulle meeldib need Kia Rio. Siis need on 4 ratast. Jah. Nii kaua, kui sul auto sõidab punktist A punkti B, ei ole vahet. Minu jaoks ei ole vahet. Küsi tema käest, tema ütleb võib-olla teise arvamust. Ei, mina ütlen punktist A punkti B. Peaasi ma õhtu lõpus koju jõuan.